Arkanor zeggúa niki terrorist Arkan Army asé, ibáye Ruáingga koumoré zulúm goitté goitté, Ruáingga koumor uore jenosaid goitté goitté, koum hótom karwai goitté goitté, endilla bekosúri maa bóinain ókkolóre rep goitté goitté, adamabazi goitté goitté, ehón tattún hoddúr foijjonto himmot óigiyoi en hoilé, dhákor dec Bangladecór uore hítar ziín niki criminal activities ókkol asé, héndilla zalemi, zulumi, zeddúr añárar uore solar eriya, héndilla yazowemu ókkol, endilla ham ókkol Bangladecór uore dó ehón goríyore aizar goi. Ítattún héddur himmot óigiyoi goi diya. E moiggáttun héddur himmot óigiyoi goi de. Buzón niya? Foila sáator mazé Ruáingga loi cúru goijjé. Yala Bangladecór hé gúle zaiyóre goitté foijjonto ítattú ar dhor no lage. Bangladecé yó dur action no loto. Bangladecé yó uggúa dhákor dec, honokkán bazi gile goi muckil ói zaibou goi. Hén hoiyóre ekkána gorí muk de to, muk sai bori baade no mare to, yíanolla buli mok ibá eddur foijjonto hótor baáre zargói diya. So, yíantun, goto haliya yó uggúa hóboror mazé aiccé de ki, e Mondur zibá niki 4 lombor rekuar ya, amme le rekuar, e moigga uggúar zamai eriya Mondur, Mondur táke de íte. Buzón niya? Íte dol ói Bangladecóitta aró hodún mok loiyóre, miliyóre, nokoli thiañ ókkol banar, jali thiañ ókkol banar. Tuáñra yó hóbor ibá faiyá, Teknafor Zadimura hoóde, e zaga yíanot eriya. Leda kemot zade, aza goróde rasta íba loi. Toi, e mok ibáye aró zonor decót zaiyóre, cúndor gorí tákibo de tók. Aró zonor decót zai, hítar decór bútore, hítar decóitta maincóre duk dibolla sar diya. E jali notu ín zodi barer héen hoilé, háito nai de manúic ókkole honokkán besito giyé, jali nottún diyóre híin kinné, híin loi zaiyóre ar dhékka zai besibó goi. Endilla hótara, bákkaito nai de hítaralla, e jali not loi, ín loi baijjé héen hoilé, hondilla mosibotot bazi zaibó goi. En en manúic asé de ottór muhtaj. Toi, hítararé zodi zaiyóre jali notu ín supply goré goi héen hoilé, hítarar halottán hondilla óibo. Ín insáne goróde ham né? Mok bagir fuain íne endilla gorí Bangladecót zaiyóre ziín gorér, buzón niya? Aró ítarar main target óiye de Kurbanor din Bangladecór Ruáingga refugee camp. Ruáingga refugee camp ekkána manúic bicí asé de tók, toi yíanor mazé jali notu ín supply goríbolla sar. Yían ekkán no, so, e Bandorbonor elakar mazé ziín niki, Naikkonsuri ne naki Bañcfari ki ki elaka, bout dilla nam hoiya, zero point. Hére zai baade, Bangladecór hé kúne zai baade, landmine bor goijjé, tuáñrar ki himmot? Bangladecóitta, mok ók, Sammo ók, ziín ók goi, insán hoilé insán be. Ítara mok ók goi, Sammo ók goi, Dum ók goi, Tanchaingga ók goi, óine, bekusúri hoilé bekusúri. Ze dórmo zibá falon goríbo gorók goi. Ítara kalabari za gorí, uikká gorí, zum gorí, háde héndilla zagar mazé zaiyóre, tui zaiyóre zodi Bangladecór hé kúle zaiyóre zodi mine bom buaiyóre zodi endilla gorór héen hoilé, ar Bangladecé yó dhác dhác mari baade félai dito na, félai yó no de, sai táke. Ín ki gorédde, añí Bangladecé ki gorédde? Ekkán sovereign country ói baade, ekkán independent dec ói baade. Allahu Akbar. Bangladecóitta manúic hodukkúnore endilla gorí zulúm gorédde, ítara sai yó tái fare. Mok bagi de yían sorasori zani baade yó, tarfore yó ítara endilla gorí sai tái fare. Házar házar mok bagi ókkolore Bangladecór bútottun WY Chowdhury gorédde éntun dóri baade yó dóde mok bagir loi hát milai fare ítara. Eén ken mamela soler diya? Bangladece ín ki gorédde, hondilla politic ítarar gín? Nizor decór decóitta ókkolore zulúm gorédde híinor mazé honó action no lor. Oke, dhákor decór manúic ekka diplomacy loi ekkana ham gorá foribó, goró. Yíanore mana nai. Yá ín ki gorédde tuáñra? Nizor decóitta manúic ókkolore attack gorér, híanor mazé tuáñra sai tákor. Buzón niya? Mok bagire dhác dhác maro na, mari félai do na. Ín bidecóttun tuáñrare dóribo no ni? Mok bagire no maro dóite gile, ziín niki manúic íne ekkán insáf sar, mok bagir hélaf, toi mok bagir mine bomot fori ítarar baf mori giyói, bái mori zar goi, ki ki mori zar goi. Ítarattú fet furer no ni? Ítara mati uçér, tuáñra yá mouka faiyé de somot mari do na. Tuáñrattún endilla mouka ín faiba hoçé? Háire, Bangladece ín ki gorédde añí kessú ekkán buzí no farir. Hoóidde ri bái en ókkola, mok bagiye foila sátor mazé Ruáingga ókkolore zulúm gorí baade yala dhákor dukor dec ókkolore zulúm gorér. WY fargaraibo né, ice fargaraibo né, yaba tablet fargaraibo né, bibinno dóronor saman ókkol fargarar. Bangladecóttun ar motto ziín taráttu zorurot lage híin loi zar goi. Endilla ar iyá, ar kessú kessú Bangladecítta gerami ókkol e Mogóttu duwá tinnúa thiañ laf faibo de yíanolla bóliyore, e hodukkún Ruáingga koumoré zulúm gorédde héndilla uggúa Mog bagiré ítara mal foóñsai di. Háire, ó Bangladecítta manúic, gerami manúic, tuáñrattún ekkána ahol táa foribó toó. E koumi báiye Ruáingga koumoré hótom gorí féler noní? Tuáñra kén ítarar fúañti sáñti dóra? Ar hodukkún añárar Ruáinggar refugee camp or mazé asé de ítara yó íinoré éng gorér bóliya. Buzón niya? Íin kiyólla goródde? Ze koume tuáñraré hótom gorér, añáráre hótom gorér, hé koumor sáñti añára kiyólla dir? Ekkána ahol goró mor báiyain ókkol. Ahol gorá foribó. Hotókkal táki baindilla gorí e Mog ibáre honó ek lainot kunot ouzai féla foribó. Nogoríle Arkan tuáñra keéngorí faiba? Arkan yían fade héndilla ítare sairó dhákottú mojbur gorí féla foribó. Bormar ziín niki Apa Myanmar asé, uoror Borma ariya, Rengunor ikká ariya, e lamar Bormar uzu Arkanor ikká honó ekkán malfottor aitó noder. Toi aitó noder de thaim ibár mazé zodi añára yó zodi Bangladecót zodi bon gorí félai hoilé, ar motto Indiyar héntu kene kene bon ói zagói. Te hoilé ite mojburan fori zaibo toó, mojbur ói zaibo toó. Héndilla mojbur gorá fore. Larair mazé direct larai gorí ziti nofaré. Agottú komzur gorá fore. Toi baade ziti fare de. Buzón niya? Toi ite aijjó foijjonto añárar hókkan añáráre dibolla ite razi nái. Itaré mojbur nogoillé haré goríba? Ehón añárar Ruáingga koumoré hókkan dibolla ite toiyar asé né? Arkanor bútore ziín niki Ruáingga asé, íinoré Ruáingga, añára Ruáingga en hoi matito noder. Musalam bóle, Musalam lomi uthi, Musalam uggúa lomi asé. Musalam, Islam hoóde híin, uggúa dórmo. Ítara Musalam hoódde riya, Muslimoré ítara Musalam hoódde riya. Te Muslim, Islam hoóde uggúa dórmo. Dórmore koumor nam keéngorí loi zaiba diya? Fura duniyar mazé dórmo Islam. Ze lomi óibo goi Islam. Endilla Islam hoóde íba, Mema Muslim asé, Pochu asé, Chuliya asé, endilla Mama, endilla Bangali, endilla Indian Muslim, endilla Malay Muslim, Indonesian Muslim, endilla Muslim ókkol forok forok asé dórmo hoilé. Buzón niya? Ére zodi aníyore Arkanna Ruáingga ibáre zodi bana Musolman hoódde óite gile ín hondilla hísab? Bangali yó hoitó noder, Ruáingga yó hoitó noder, Musolman. Hondilla Musolman hoi no fariya. Naki tarattún naki Arkan Musolman dibolla mone hoór hon zani? Yían tó hoi no farir. Arkan Musolman dibolla mone hoór falla ken? Lolo se ittar nizam mari táki de falla ken? Toi bái, ene ókkol keén laiggé, video share gorí diyo. Toi ín beci zoruri ya. Aijja video mazé ere cúru goijjé edá hottún hoi giyói ar mikká. Toi muckil nái, ere ín beggún zoruri hotá. Assalamu alaikum. Toi tuáñra fúnile gom faiba, añí acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.